Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йалу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апны адзыгӏв ахъвкӏылараква дырбагъьатӏ. Абаза район апхьара сквш шӏыц тшаздрыхӏазыритӏ. Хӏреспублика ауацӏала йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны Ажьиба Муса йагъьу топасыгӏвта йщаквдыргылтӏ. Йагӏвсыз амыз аквачвгьаква йгӏарылцӏла, Йынджьыгь-Чкӏвын йгӏарыцӏалыз адзыр ашӏхъвачвшараква уахьчӏва йъагӏадзазгьи йрыдынхалитӏ. Абзазагӏвчва рыпшцӏаква йгӏатшкӏаранагаз апӏайраква дрыцкьахитӏ. Акыт администрация нхагӏвчва атехника акъаруква гӏадрысабапуамцара аурамква, акӏварква йгӏатанагаз ахӏвынчӏвы тыргитӏ. Ужвы швызпшу акӏвар Чкӏвынла йцауа адзы зарар кӏвнарадзапӏ хӏва ухъа зынгьи йгьгӏаташварым. Ауасаква щардаква рымщтахьла ужвы агӏылахӏва йыгӏвуа адзы Чкӏвын тшгӏащтнахырквын ауагӏа рунагӏваква зджьара йгӏанымхауа зарар ду рднарадзитӏ. Июнь мыз адзыр йгӏанагыз ахӏвынчӏвы акӏвар азбжа хънагӏватӏ. Аква йапымшвтуата йгӏаквауа йаталагахырквын архъала йгӏабгъалу адзы йъацуш амалхва абзазагӏвчва йшатагӏарыцӏамылхуаш йащтата акыт администрация нхагӏвчва йагӏвсыз апщаша атехника акъаруква гӏадрысабапын акӏвар гӏадрыцкьатӏ. Ари кӏвар хӏкыт апны Хӏаптикӏвар хӏва йапхьитӏ. Вообще акӏвын кӏвархвыцкӏ акӏвпӏ йгӏабжьысуа, ауаса ква ангӏаквауа асхъан швабыжта дзы ду гӏабжьысуа йалагитӏ. Сынчӏва уажви агӏба хауа атшын, июль, июнь амыз квашуа гӏакван, швабыжта дзы ду гӏабжьыстӏ. Швабыжта акыт зарар хӏызнахатӏ, аунагӏваква щардагӏвы йгӏарыцӏалтӏ. 35 унагӏвата дзы гӏарыцӏалтӏ. Аурамква аджвджватӏ, архъа аурамква аджвджватӏ, швабыжта, ну, зарар щарда ачпатӏ. Аправительствола ахча тшыткӏ гӏатыцӏта ахча арадзара атахъыта акӏвпӏ йшаъу, уахьчӏвала закӏ-гӏвба мшыла расчетква йтагӏажьуаштӏ, помощь, компенсация тшыткӏ талуаштӏ. Ари йахъазымкӏва акыт администрация адзыр гӏаджвыквылра апхъала йызлагаз ауыс Йынджьыгь-Дзыгӏв атшпква арыбагъьарала нхараква алдыргатӏ. Зыурала 2000 метра йнадзауа адзы атшпы йгӏахъазымщтуа аквпсарта арыбагъьара аджвыквцӏара администрация анхагӏвчва, йалкӏгӏата акыт ахъада Джьантемыр Фуъад пщысквша ацӏыхъва йтагылан. Асквш ахъа Москва къала йауу архъвыхыгӏвчва гвып аквпсарта рчӏаджьра йазыбжата йшаъу анщаквдыргыл щарда йнамихуата анхараква джвыквырцӏатӏ. Сынчӏва абар Москва комиссия йгӏатыцӏын йгӏайын, йырчпара атахъыта йщаквдыргылын, йшырхӏваз апшта гӏвымызкӏ ауацӏала анхараква акӏвшатӏ, йырчпатӏ, йахьпшытӏ, йщаквдыргылхтӏ, уахьчӏвала акыт хӏанахчушта хӏайгвыгъитӏ. Гӏвымызкӏ руацӏала арчӏаджьра нхараква акӏвзыршуз анхагӏвчва ргвып йара акыт апны йбзазун. Ауат пхата йызрайгвата джькӏахбаста рыцагӏвызшаз айынджьыкьква швабыж йырзыразта йгӏанхатӏ. Проложили вот скалистым камнем вот дамбу длиной. Зыурала 2000 метракӏ, зганлагьи 4 метра йнадзауа аквпсарта хӏахъвы аквхӏцӏатӏ. Рыцӏа йгӏацӏнаджвгӏауата йъаныз ахӏахъв хӏрыщардан йхӏрыбагъьатӏ. Сшгвыгъауала, заман бзидздза акыт зарар рыднамрадзауата йаъазлуштӏ. Аразыра жвапхъаквала хӏызрайгваз абаза уагӏахъа тшырзынасырхарныс стахъыпӏ. Сразыра шсхӏвуш гьсыздырам, зджьара йгӏанымхауата швабыж бзита хӏдрысыстӏ. Алахӏ дырзыразхатӏ акыт абзазагӏвчва, йалкӏгӏата агӏвымызкӏ руацӏала зпны хӏбзазуз акытлагӏв Апса Хӏамид. Апшвыма закӏгьи хӏыгьымырхауата йшахабзу апш хӏирысыстӏ. Прямо вот я так благодарен этому селу, этим людям. Аджьбакь Анжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз амчыбыжь амсылманква зымгӏва Ащура мшы дырлъапӏатӏ. Ащура аунагӏва ауацӏа ршири ауайшари рхъазымкӏва амсылман йырхъйарныс йборчта йаъу ауысква, ауат магӏныта йрыму Абаза район акъады Апса Анзор дгӏаквчважватӏ. Ащура швабыжта йымш тлапӏапӏ амсылманква зымгӏва хӏыхъазгьи. Йауа ухӏварыквын, адуней гӏаншан апегӏамбарква йрымшпӏ ауи, апегӏамбарква йангӏайхчаз йамшпӏ, щардагӏвы апегӏамбарква Аллахӏ дырцхърагӏатӏ, ауи Муса, ауи Нухӏ, ауи Адам тауба аничпаз йамшпӏ, Муса дангӏайхчаз йамшпӏ, ауи амсылман дин гӏанымшаскӏвагьи ауи апхъалагьи ари амш Ашура амш йурычуан. Йаргьи Мухӏаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلمгьи дурычуан, йхӏадис апны йгӏанахӏвитӏ урычра шатахъу, псапапӏ урычырныс. Йаргьи адинла, амсылман дин ари аурычра хӏурычуа йаналага асхъан ауи швзыурычуазтын швурыч йхӏватӏ, ауаса йзымурычуа ауи гванахӏгьи йгьалам йхӏватӏ. Урычуашызтын мшкӏыкӏ ауи апхъала йгӏанауркӏыта, ауи амщтахьгьи мшыкӏ гӏанауркӏыта ауаса акӏвпӏ урычра шатахъу. Йауа ухӏварыквын арахьари адинква ауаса йурычуанта, ауат йырмапшхара ахъаз хӏдин апны ари Ашура атшын йа мшкӏыкӏ ащтахьла уалагата гӏвымшкӏта урычра атахъыпӏ, йа ари амш йаланакӏуата ауи амщтахь йгӏайуа урычырныс псапапӏ. Ахабарква нахӏырдзахитӏ. Йгӏаргванхауа апхьара сквш шӏыц Абаза муниципал район арыпхьартаква шазыхӏазыру хӏахь йалыргӏвазитӏ арыпхьарали культурали арайон аунашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира. Ансисквша асквш шӏыц, апхьара сквш шӏыц ангӏаталуа асхъан апхьартаквагьи асабигӏзартаквагьи йадыгӏгалитӏ йшатахъу апшта. Ауи арчӏаджьагӏваква акӏвхӏыршахьатӏ, йгӏакӏвызлакӏгьи пшдза чкӏвынта йандыргӏалтӏ, йыршвытӏ, йгӏаквырчватӏ, сиздырума, датшакӏара атахъызтын ауысква дырхарчтӏ. И щарда мцӏуата абар комиссия район йгӏандыршаз ауаъа специалист щардагӏв алапӏ. Ауи акомиссия апхьартаквагьи асабигӏзартаквагьи хӏцатӏ, хӏакӏвшатӏ, хӏапшытӏ йшадыргалыз, йшазыхӏазыруа сквш шӏыц. Йшгӏанарбауала, апхьартаквагьи асабигӏзартаквагьи хӏазырпӏ. Йатахъыз шабгу андыргӏалтӏ, асабиква йапхъахауа сентябрь цкьата лашарата йгӏадгылхуаштӏ. Аучебникква пятый класс бгӏалагата 11-адза аучебникква йгӏахӏадзахьатӏ, ауат апхьартаква йрылахӏшан, йапхъахауа класс йцаквуш асабиква йрылахӏатӏ. Уже уахьчӏвала, урышвла йсхӏвапӏта, 127 саби нахӏахвуаштӏ йапхъахауа класс. Ауи цӏыпх ацкӏьыс рыцӏа йщардапӏ мачӏкӏла, ауи хӏайгвыргъьитӏ. Уже азаман тӏакӏв йхӏахьазтынгьи хӏара хӏыззынхауа асабиква рбжьара, рдырраква ахъазла йатахъу шабгу нахӏырдзуштӏ, йхӏчпуштӏ, хӏсабиква асабигӏзартаквагьи апхьартаквагьи йшатахъу апшта йгӏадгылхныс ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Йагӏвсыз асабша хӏреспублика дгӏайтӏ Токио йакӏвшаз Олимпиада апны хьапщ медаль гӏатызгаз абоксер Батыргазиев Альберт. Ари атшын Ставрополь край Къарча-Черкесия рымажва апны адунейла зыхьыз згаз аспортсмен Чкӏахъ Бастала йпылтӏ хӏреспублика аправительства, йапшым аминистерстваква, ажвлара адкӏылараква рынхагӏвчва Альберт йгӏатгара гвалымста йгӏаннажьыз зымгӏва. Очень приятно, что мне посчастливилось посетить Ногайский район Карачаево-Черкесской Республики. Швабыж йсгвапапӏ Къарча-Черкес Республика йаланакӏуа Ногӏвай район сгӏайырныс йгӏасылшаз. Зымгӏвагьи хвы сзырбауата съадрягвуз сырзыразпӏ. Олимпиада чкӏвыныргӏа йшапшуа здыруанта, ауат швапхьата сырзалра шатахъу сгвы йтан, ауи швабыж сыргвышхвын. Сцриквагьи разхъацӏара гӏасырцӏабыргхра атахъын. Йаргьи апхъагылара ъасзыгӏатгаз ауи акӏвта йспхьадзитӏ. Ахӏвахӏвраква рымщтахь Батыргазиев Альберт аногӏвай кытква зымгӏва йдырбатӏ, йацӏыхъвахауата дъагӏайыз Эркеншахар кыт апны уарад йзырхӏватӏ, согӏата тшиквнадыргатӏ. Йара араъа абаза жвлара адкӏылара ахъада Къванча Умар йгьи Афины йакӏвшаз Олимпиада апны йхпахауа гыларта гӏатызгаз Храча Мурат Альберт Акъвыръани абаза байракъи йыртатӏ. Абар ауысла Къванча Умар йхӏвауа. Храча Мурат йихӏваз ауи акӏвпӏ. Ари зымгӏва абазаква рыхъазла рахӏа йлъапӏу байракъта, ныпта ауи йухӏтитӏ, швабыжта дайгвыргъьатӏ, ауи йыхӏтатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи пшдзата, Къвыръан пшдзата, сувенирната ачкӏвын адин дапщылапӏ. Ауигьи согӏата йнапӏыцӏахӏцӏатӏ. Анагӏвайква швабыжта ргвапахатӏ, йырхӏватӏ, абазаква Аллахӏ дшвзыразхатӏ, швгӏайтӏ амероприятие, швара швгӏахӏыцӏагылтӏ. Йанакӏвызлакӏгьи щта хӏацбзазун мамырта, бзита пшдзата, йара ауасагьи хӏацбзазуштӏ. Абаҩыпш саргьи расхӏвтӏ. Абар дукӏ мцӏуата амаль Джанымбейра хӏйыхӏвахтӏ, Европа апны хвит абакрала хьапщ медаль гӏатиган Европа апны. Ужвы абар дхӏыцхачвапӏ амаль, абара ауигьи дапшитӏ. Йанакӏвызлакӏгьи йалахӏ ауаса анкъвакъвраква йгӏатыргауа хӏычкӏвынчваква хӏайгвыргъьауа бзита пшдзата хъгӏайта мамырта йалахӏ хӏацырбзаза. Дукӏ мцӏуата гвыпта 20 айхӏа злалыз Къарча-Черкес Республика ауацӏала топасрала анкъвакъвра акӏвшатӏ. Ауаъа хӏычкӏвын Ажьба Муса рыцӏа йагъьу топасыгӏвта дгӏалырхтӏ. Швапшы ауи йазынарху асюжет. Это Муса Ажиба. Он является игроком футбольной команды «Академия футбола». Ари Ажьба Муса йакӏвпӏ. «Академия футбола» хӏва йызхьзу агвып апны топ даситӏ. Ауат Черкесск къала йтагылу 11-хауа апхьарта апны тшырбжьитӏ. Рбжьагӏвы Сергей Мащенко йакӏвпӏ. Щарда мцӏуата йакӏвшаз айачӏва дуква ахвыцква йырзыкӏкӏитӏ анкъвакъвра апны, Муса гӏвгӏва хъвмарракӏ рпны цтопкӏ агвашв йтайцӏатӏ. Ауи гӏалцӏла рыцӏа йагъьу агӏахъвмарргӏв хьзы гӏайквнадыргатӏ. Йасуаз агвыпква щардагӏв Черкесск къала йауан. Ауат ракӏвымкӏва йгӏахъвмаруан Хабез, Адыгьахӏабльа, Къарча районква йрыуаз атопасыгӏвчва, зымгӏва шалу гвыпта 20 айхӏа алан. Расскажи, Муса, про своего тренера. Хороший тренер у вас, хорошо преподаёт? Лучше всех. Да? Тебя же тоже лучше всех признали, получается, да, как игрока? А какая команда самая трудная была? С кем вот труднее всего было играть? Наверное, ну, я даже не знаю. Со всеми легко было или со всеми трудно было? Ну, нормально было. А ты в каком классе учишься? Во второй перейду. Так получается, тебе всего 8 лет или 7? Пока 7. А потом, когда вырастешь, хочешь тоже играть в футбол? Да. И также забивать голы, и также постараешься быть лучшим, да? Да. Ауыла ахабарква Лело натра лхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзалу ахчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала тшынла хӏауа апхара градус 25-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 15 градускӏла, апшаласра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара градус 27-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 15 градускӏла, мачӏта ква гӏаквуштӏ, апшаласра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара градус 29-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 17 градускӏла, апшаласра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.